Ate Sheila and Manay. Hindi mo pa na... Okay, Ate Sheila and Manay. Ikot. Ay, ayaw. Tali, tali. Dance, dance. Ate Maricel. Ate Shirley. Oo, ganyan na lang. Sige, dance. Okay, dance. Ulit, tanggal si Manay. Ate, hindi mo na ilalagay. Hindi mo na ibibigay. Isa na lang. Dalawa kasi mananalo dyan. Dalawa daw mananalo. Dalawa daw mananalo. Huwag ka sumabay kay ano. Sakto, apat yung natira. Para sa pinitawan. Kasi pareho na kami. Apat, o, dalawa. Dalawa mananalo dyan. Mahirap itong scarf. Yan, mabilis. Yan, mahirap. Wag mo na masyadong itali masyado yung scarf.